The Pope's weekly general audience was held outdoors in St. Peter's Square. The Pope made a few rounds in the Popemobile to greet and bless the crowds before starting his catechesis. Following the theme of the family, the Pope talked about why it's so important for families to pass on the faith, not just within their family unit, but also in society. Non perdiamo la speranza. Dove c'è una famiglia con amore, e quella famiglia è capace di riscaldare il cuore di tutta una città con la sua testimonianza d'amore. For there is no better source to learn about God and love than in the family, said the Pope. He added that it's not just a matter of abstract theological terms, but rather something that's seen in everyday life. Tanti divertimenti, tante cose per perdere il tempo e far ridere, ma l'amore manca. E proprio la famiglia. È proprio la famiglia, quel papà, quella mamma che lavorano e con i figli, il sorriso di cui una famiglia è capace di vincere questa desertificazione delle nostre città. E questa è la vittoria dell'amore della famiglia. Families that live out their faith with consistency become a living testimony of its strength and unifying power. For when it comes to faith, said the Pope, actions speak louder than words. E dove ci sono questi affetti familiari, vengono questi gesti dal cuore che ci parlano più forte delle parole. Il gesto dell'amore. E questo fa pensare. At the end of the audience, the Pope also blessed all the newlywed couples as they begin this new chapter in their lives.